Cordial saludo. Nosotros somos estudiantes de sexto semestre de Administración de Empresas de la Corporación Universitaria Minuto de Dios. Hacemos parte del curso Desarrollo Social Contemporáneo y el tema que nos correspondió fue Proyecto de Carpintería y Turismo. Nuestro grupo está conformado por Julian Vivas, Santiago Jarano, María Ramírez y Johan Reina. Este proyecto acoge dos temas muy importantes. El primer tema es el de carpintería. Este proyecto fue situado en el municipio de Planada de la localidad de Tolima. Lo conforman algunos reincorporados de las FARC, desarrollados por las Naciones Unidas, las cuales fueron encargadas de aportar con maquinaria, material de trabajo y cursos de manejo. Pero no solo esto, son los encargados de esta ayuda. El gobierno también hizo su granito de arena, reconociendo el trabajo del esfuerzo de estas personas que están totalmente agradecidos por el país y el apoyo, ya que les generó una buena cantidad de trabajo para su comunidad y brindó más demanda de trabajo para ella misma. El siguiente proyecto es el de turismo ambiental. Este se sitúa en Está situado en Salamanca, en Barranquilla. Este es un proyecto de turismo, el cual cumple con acoger familias que fueron víctimas de la violencia y el desplazamiento. Este proyecto se encarga de incentivar a la gente con el cuidado de la naturaleza y la conservación de las almas, desarrollando así el ecoturismo, siendo parte de una estrategia de los parques nacionales para incentivar a la comunidad con el cuidado de los recursos y valorar la conservación del medio ambiente. Bueno, buenas noches. Una de las iniciativas que encontramos es que ellos se han desmovilizado, sí, han dejado el conflicto y así pueden generar más empleo y su diario vivir, ¿sí? Ya que, como dicen en el video, ellos están trabajando haciendo cosas en madera, mesas, sillas, y pues así se reduzcan su diario vivir. Otra iniciativa es que cada vez ellos están innovando y sí, aprendiendo cada día una cosa nueva para hacer cosas en madera, ¿sí? En carpintería. Una de las problemáticas que también encontramos es que ellos tienen mm, muy poco apoyo del gobierno, ¿sí? Ellos dicen que tienen más apoyo en zonas rurales que les ofrecen las empresas privadas. También otra problemática que encontramos es que se debe mejorar la infraestructura para que ellos cada vez puedan sacar más, o sea, innovar más productos en carpintería. Bueno, con respecto al tema del ecoturismo, en el Parque Salamanca, pues que se encuentra ubicado en la ciudad de Barranquilla, eh, se, o sea, este proyecto quiere incentivar el ecoturismo en este parque y asimismo incentivar la preservación de los ambientes naturales en el río Magdalena y por otra parte generalizar el turismo en esta zona. Igualmente buscan mejorar el estilo de vida o sea, tanto los desplazados como los afectados por la violencia que habitan en esta zona. Con esto también se busca preservar la existencia de las almejas, que pues, la cual es una especie en peligro de extinción, y su pesca y evitar que su pesca aumente. Este acto es completamente ilícito, entonces lo que están buscando los promotores de este proyecto es disminuir la caza de esta especie para así poder haya bastante reproducción de, esta, de estos animales. Y pues otro dato
importante es que los promotores que están trabajando en el proyecto dejaron de hacer ese acto ilícito y empezaron a aportarle a este proyecto. Bueno, dentro del tercer punto nos encontramos con la perspectiva del buen vivir. Aquí nosotros como grupo relacionamos el buen vivir con una comunidad que viva equilibradamente junto con la naturaleza, que tenga los recursos necesarios para poder subsistir dentro de las actividades que realicen a diario. Bueno, también establecemos una relación con respecto al documental, y es que dentro de ese nos comentaban acerca de los combatientes que dejaron de asistir o dejaron de usar armas, de asistir a una guerra por dedicarse a tener una vida de pronto más productiva, en donde se pudieran especializar o trabajar en algo que les generara los recursos necesarios para poder vivir dignamente junto con sus familias. Cuando los combatientes crearon esa carpintería, no solamente fue para beneficio de ellos, sino para beneficio de toda una comunidad, ya que a partir de esto se logró dar empleo a muchos jóvenes que también requieren de esa ayuda, ya que son personas en estado de vulnerabilidad, que son desplazados o que son víctimas de la violencia. Entonces, que esa actividad ayudó mucho a que esas personas se pudieran enfocar en una tarea, en una parte que les ayudara a crecer en nivel personal, nivel incluso laboral y familiar. Tenemos otro aspecto que es la parte del ecoturismo, en donde se enseñan a las personas, se concientizan a las personas a conservar la naturaleza. Bueno, para este tema, en el video, en el reportaje se explican que incluso muchas entidades hoy en día que se enfocan en la parte ambiental apoyan esta iniciativa de estas personas, en donde trabajan conjuntamente para aportar al medio ambiente y a la naturaleza un aspecto más positivo y generar un mejor impacto, ¿sí? Bueno, adicionalmente, también podemos relacionar ese tema con que, o sea, con que a medida de que pasa el tiempo, de que cambian los pensamientos de las personas, podemos por este medio concientizar a muchos jóvenes, a muchas familias en la conservación del medio ambiente, ya que pues esto nos provee todo lo que son los recursos naturales con los que podemos vivir a diario, con los que son tan esenciales para nuestro diario vivir. Bueno, lo que se puede mejorar para que estas iniciativas o estas estrategias que muchas personas incluso se han visto involucradas, ¿sí? Para que tenga un mejor impacto, es que se pueda conseguir una licencia para trabajar legalmente dentro de estos temas. También se puedan crear como campañas de concientización a las personas, a la comunidad en general, y en donde se pueda apoyar esta gran labor social, que no solamente es social, sino cultural y ambiental, que aporta sin duda alguna a un equilibrio y a un mejor buen vivir, no solamente de las personas que trabajan dentro de estas actividades, sino de una comunidad en general. Bueno, con mis compañeros les damos muchas gracias y compañeros. Muchas gracias. Feliz noche. Muchas gracias. Muchas gracias, profesor.